liende dal prin unviar. Tal mieç di vecjos libris ai cjatât un antîc. Su le copertine al jere scrit: Lis antighis liendis des stagjons. Lu ai viart e ai let. La liende dal prin unviar. Une volte lis bestis a vivevin tal mieç dal bosc, contentis, a vevin ce mangjâ e ce bevi. Il polan al viveve libar tal bosc, becotant ogni tipo di samence. Il gjat al coreve daûr lis surîs. L'om al lave a cjace e a pescjâ par podê mangjâ. Un dì l'è rivât l'unviar, cu la nêf, la glace e tant, tant frêt. Al jere rivât il prin unviar. Il frêt lis bestis no lu cognossevin. Dut al jere inglaçât e lis bestis a vevin paure di murî di frêt. Alore si son cjatadis insieme par podê viodi di fâ alc par parâsi di chê criure li. Il cjan al à racontât che chel tipo là, ch'al vîf drenti ta chê grote, al à une robe drenti piade che a fâs un cjalduç e li dentri al sta ben, nol patìs il frêt. Chel tipo al è l'om. Dopo vê viodût che si scjaldave intor di chê robe rosse arançon l'om, i nemâi insieme son lâts devant da la sô grote a domandâ s'a podevin jentrâ ancje lôr. Al neveave une vore. Par prime e je jentrade la vacje e i à domandât: «Podio jentrâ ta la tô grote?» Ei là, biele besteute, se jo ti fâs entrâ ta la mê caverne, tu ce mi dâtu in cambio? Ti doi il bon lat di bevi ogni dì. Afâr fat, tu podis entrâ. Subit dopo si fâs indevant il cjaval, domandant: «Podio entrâ ta tô caverne?» Se jo ti fâs entrâ ta la mê caverne, tu ce mi dâtu in cambio? Tu montis su le mê schene e jo ti parti là ca tus a cjace, e cussì no tu ti strachis. Afâr fat, tu podis entrâ. No rivie indevant une piore. Podio entrâ ancje jo ta grote? Tu ce mi dâtu in cambio? Ti doi le mê lane par fâti vistîts. Afâr fat, tu podis entrâ. Ancje il polan al domande di entrâ. Ei là, se jo ti fâs entrâ ta la mê caverne, tu ce mi dâtu in cambio? Jo cul me chichirichì ti svearai ogni matine, e un uvut ogni matine ti darà le mê gjaline. Afâr fat. Miaulant al rive il gjat, domandant di podê jentrâ. Ei là, biele besteute, tu ce mi dâtu in cambio? A cjaparai dutis lis surîs e mi fasarai cocolâ dai tiei fîs. Afâr fat, tu tu podis entrâ. Ancje il cjan al è lât a domandâ al om di entrâ ta caverne. Ehi là, biele besteute, se jo ti fâs entrâ, tu ce mi dâtu in cambio? Jo soi brâf a fâ le guardie e us salvarai di ogni pericul. Afâr fat, tu podis entrâ. Par ultin, a si son presentadis la volp e il lupo. Entrìn ancje nô. Ce mi daiso in cambio? Nuie a vin di dâti, però a fasìn i brâfs. Il cjan, fasint le guardie, al à capît che chei doi li a vevin voie di mangjâ il polan e chês altris bestiis. Cussì al à avisât l'om. E chel a ju à parâts vie. Di in chê volte a son incjemò che a zirin tal bosc e son tant, tant rabiâts. E al è cussì che l'om, grazie al fûc, tantis bestiis à cognossût.